grazie mille una volta che l'ho visto io ovviamente è stato tipo 7-8 anni che facciamo? togliamo? si si ok, thank you so much do you live do you live near here or far how many time with the car vabbè insomma un bassista no not so much 50 minutes no not so much but you live in Rocklow or is it another town? I live in Rocklow in Rocklow we have a lot of support we have to start the back line and Slay and Robbie